Mga tugang kaibalan po ko niyan si Mr. Milo Maralag, Employee of the Year kang Kasureko, matibay na lineman. Pinasyaranta siya ko niyan sa site. Tangari ka putunta siya, kumusta man ang buhay kan sarong lineman? Ano ang madalas na angat na inaatubang kan sarong lineman kan sarong electric cooperative? Yan po ang angat sa muya, pag nagsakat ka na sa poste, talagang yan, delikado talagang marami. Halos po sa poste, mga live wire po yan. Ano ang, kumbaga sa nakakapaugma sa imo na padagos na magservis sa kooperatiba? Nakapagmang po sa kuya para magpadagos sa pagserbi sa mga konsumidores. Ito po mapagserbihan sinda ng tol-tol as in markas na responde sa kanilang mga pangipo manungot sa kuryente. Ano ang mensahe mo duman sa mga kababayan ta na hanggang kunyan mayo pa ning kuryente na haloy naman na nagahalat kan na makaigwan ning kuryente? Duman po sa mga member consumer owners ng Kasureko 2, dikit lang po ang pag-unawa sa pasensya dahil ginigimo po gabos na pagi para kamo gabos mapailawan. Ang nangyari po ngunyan kaya si dako lang distroso medyo nahuri-huri po ngunyan. Pero ang Kasureko 2 po dahil nagpapabaya talagang kinigimo nagabos po mapailawan ang mga member consumidores. May duman sa imo sa harong mo may kuryente ka na. Asa ngunyan po sir, mayo pa. Mayo pa po talaga akong ilaw duman sa muya. So, salamat na maray sa tinaumong dikit na insight sa Moya para maintindihan ang buhay kan sarong lineman, ang kadipisilan, lalo na pag nagsasakat na sa poste. Good luck sa imo, stay safe sa imo, sa mga pagiriba mo sa mga linemen kang Kasureko sa kasi mga nag-augment di sa tuya. Hindi po sir. So, congratulations sa imo. Taaram kong Thank you po. naging Employee of the Year kang Girare kang sa tuwing kooperatiba. Thank you po sir. Okay? Good luck. Thank you. Mga tuwang kaibalan na po si Sir Moses Kunyan, siya po ang safety officer kang Kasureko. Siya nag-i-ensure na talagang ang mga nagsasarakat ng mga linemen, nag-o-observe kan si mga tamang prosedimento, tangarig maging safe man ang sa inang mga buhay. Sir, paki-istorya, ano ang ginigibok ang co-op, tangarig masiguro ta na ang sa to yung mga linemen, yaon man sa tultul na kamugtakan? Inot na inot po ang sa tuya pong mga linemen, bago po yan naging lineman, nag-agi po yan sa training, sa tamang training. So kung di po ko nakasala, mga 1 o 2 months po ang training kaya yan. So ito pong inapon na basic lineman training course. So pagkatapos ang nakaano po dyan sa training niya, gabos pong mga line works, si gabos pong mga materials duman po pigano sa inda, pati na safety measures kang line works. So pag naging na po sindang lineman, ang opisina man po, nagpo-provide po sa inda ning gabos pong tools para ma-ensure na safe po sinda. Kita po nagpo-provide ning mga personal protective equipments. So, po yan sa hard hat, safety belts, si body harness, safety shoes, yan, and safety gloves po. Yan, and spectacles din po. Yan, pigpo-provide ta yan. Kasi base po sa Republic Act 11058, so kay po ang tala pong i-provide sa line workers ang mga piping ini na standard. Ang minsan po kay baka Sir Moses, may mga insidente po ni mga aksidente. Ayo po. Na mga aksidente, I mean, na nagbubuhis ng buhay ang very unfortunate sa bagyo pong ini, pero nakakapira na si nagbuhis ng buhay. Kaya sinisiguro ta po mga tugang na igwan ng mga measures na in place ang kooperatiba. Kaya naugbo po kita ang kooperatiba pa lang ngunyan, iguan na kita ng safety officer na pigil. So good luck po sa Indo. Sana permitang masiguro na ang
safety and security kan sa to'y mga linemen na in place. Ano? Ayo po. Ang mga benepisyo po, yaon man po sa inda, no? Ayo po, ayo Just in po, ayo case po. na Ito po yan. dakulang tabang talaga po ning mga kwentang ining mga augmentation Ayo po, ayo po, ayo na po. pigpapadara sa tuya igdi sa Ayo po. Kapag sa araw po kaning may kalamidad, kulang po ang tao. Pag araw po kaning mga ano. So kayo po ang talaga po ang ayuda. Sige, sige. Thank you, sir. Thank you. Ayo, salamat po. Ini nakaagi pong pirang bagyo, nahiling ta po si struggle kan mga electric cooperative. Hindi po sa Naga particularly ang Kasureco 2. Ayun po. Yan po sa tuwing niyan. Pikabanat ang dikit na oras si Manager Emilita Candia kang Kasureco 2. Dako na pong kaugbahan ta, Manager Candia, kasi pigbisita mismo kita din ni Administrator Masongsong Yes and po. si mga congressmen ta sa party list na nagsusupport sa full restoration kang electricity. Ma'am, pagkakabagyo po, ano po ang priority kang co-op? Siguro in general terms, paano po nindo pika-prioritize ang pag-restore kang power sa sarong locality, munisipyo or syudad? Ayun po. Paki-explain po tabi. Oo. Sa ano po, si manner po kang sa tuyang restoration, si proseso, ang primero po kayan, after po kang bagyo, sihiling ta po kung okay po si mga substations and may coordination po kita sa NGCP kung ano po ang sa inda pong program and plano man po regarding sa supply. So, aram taman po na nakakabit po ang satuya ning supply sa NGCP line, so sa transmission. So, iyan po pig-coordinate ta, and once po na mag-go po ang NGCP, automatic po pig-secure taman po ang satuyang mga substations. So, after po kaya na ma-restore ta na po ang ilaw kang mga substation, kang kuryente, kang power, so mapailaw po kita kang feeder lines. Kinikater ta po muna ning primero ang mga backbones. So, ini po si mga main line kang satuya po ning linya. In line po sa mga LGU man po sa local government po ning obheto na mapabulusan tulos-tulos ang satuya po ning mga business centers, ini pong mga hospitals, dahil ini po ang mga primerong nangangaipo kang serbisyo po kang kuryente. And lalong-lalo na po ini pong mga business center na sinda po ang nagtatao po ning mga negosyo, mga trabaho. So saal daw po ning kalamidad, sigapos po ning mga pangangaipo kang mga tao, dapat po maitaob man po kaniyong mga negosyo tapong ini sa, lalo na po sa syudad kang Naga. And ang masunod na po kayan, iniyo na po niyong mga lateral lines. Ini po mga lateral lines, kada barangay po may mga crew na po kami kaya piga-assign para po hilingon ang linya kung ano po ang mga damages and kung ano po mapapadali ang restoration. Kakabit po kayan kagawad ang paghiling ta po kang kaligtasan, bako lang po kang mga lineman ta, kundi pati na po ang buhay kang satuyang mga member consumers. Ma'am, dako lang bagay po ining task force na nag-iigdi sa tuya Ayun to po. assist us. Siguro, tanong ta po ning background kani ang mga nagdadalan sa tuya. Ayun po. Paano po kamo nagge-generate ning arog kaning kadakol na nagatabang idi sa cooperative? Bako lang sa Kasureco, kundi sa iba pang tinamaan kang bagyo. Ayun po. Actually po kagawad, initially po kayan, ongoing pa lang po ang bagyo, during typhoon pa lang po, may mga coordination na po kita sa mga higher authorities, ito pong nakakasakop sa mga kooperatiba, special mention po dyan ang National Electrification Administration, ini pong PhilReca, ito pong nakakasakop kang mga association po, kang mga electric co-ops, entire Philippines, nag-aarapod na po yan sa mga affected na mga co-ops. So, pig-assure na po ninda na kung ano man po ang pangangaipo, yaon po sinda dyan. Kasi bago po kagawad, pig-mention mo po bagangani si Admin, Masungsong, and si Congressman Presley. Nag-igdi po sinda last 2 weeks ago po garo ito, or last week. Pighiling po ninda ang kamugtakan, and pigdara po nga ninda si ito po mga task force from Region 1. So sa Kasureco to po, igo po kitang 10 task force team, hali po sa mga iba-ibang kooperatiba kang Region 1. Ma-establish po kita ning substation sa Pacol or San Felipe. San Opo. Felipe area. Ang sanggunian po, nagpasar naman ng resolution para igdi, in support naman sa effort nindo. Ayun po. Ano po takay po ang mag-establish kaya? Actually po,
booming po ang Naga, initially po in terms of economic zone, in terms po of businesses. So, nagkaigwa po kami ng planning regarding po duman sa mga power requirements, lalong-lalo na po ang mga big loads, and may nagsusulputan po ni mga subdivisions. So, kay po hanta pong matawan, maasigurar na yaon po ang supply kang sa And tupong not to kooperatiba. mention na pirming nauhurining lugar na ni. Pag may bagyo, grabe pirmi ang tama. Iyo po, lalong-lalo Siguro, na po kay ang kuwan niya talaga upper. ning separate na Iyo substation po. man tangarig maasikaso man tulos. Oo, tama ka po diyang kagawa dahil po ngunyang po ngani talaga ang part po kang San Felipe and Upper Barangay, yaon pa po igdi yung substation nagkukuha sa Del Rosario. Aram tamang po baga kagawad sinag-aging tulong bagyo. Ang pahingalo lang po talaga kagawad kang lineman, ito pong aldaw kang bagyo. The following day, mapuuna naman pong restoration for 3 consecutive weeks po, baga, kagawad si Satuya po ng typhoon, and dahil po talaga nagpupundo ang Satuyang mga linemen. Tingnan po. GM, appeal mo sa public, lalo na itong mga day pa inaabot, or in general, na pag may mga araw kaning calamity, maintindihan tang approach kan mga electric cooperatives kung paano ninda ginigibo. So, final word po tabi. Okay po. Ini pong Satuyang mga lineman, best effort po talaga. Even po nga ni Sinda, mayo pa po ng kuryente, pero still ang serbisyo po, as in ang pagkamot po sa pagtabang, yaon po sa Sainda. Kaya minsan po may garaba pa Sindang harong, pagkaaga po kayong rayao niyan igdig. Talaga pong pigaano na kung paano makarestore po kang Satuyang linya. Kaya ang hinahagad ko lang po sa gabos pong mga member consumer kang Kasureko to, na kami po pinapadagos ang samuyang pagserbisyo. Kigibuhon mi po kagawad. Ang gabos pong makakaya, with the help po kang Satuyang Board of Directors, ang management, ang entire workforce po kang Kasureko to. So, salamat pong maray sa pag-intindi. Sa iling ko po, mga tugang na namatiman kan mga residentes kan, bako lang kan naga. Ayo po. Si bilis kang si restoration. Naaram ko po na intindihan maninda, nahiling ninda ang hero, ang Kasureko. And aram ko po na deep in their hearts ang pasasalamat. Mahiling naman po yan sa social media, nagpapasalamat. Ikaw ang nagko-correlate, natural yan. Ayo po. Pero sa history po, lalo na yung mga makakusog na bagyo ngon yan, sa history, pwede ta masabi na mabilis ang in a matter of 2 days, 3 days, si Satuyang sentro na tulos. Ayo po. So salamat tabi GM. Aram kong yaon sa abaga mo ang grabing pressure. Bakong suba-suba ang pagiging manager kan sarong electric cooperative. Salamat pong maray, GM Kandi. Okay, thank you very much po sa kagawad. And since sa gabos po sigurong consumer na nag-aantabay po kan sa imo pong programa. Thank you so much. God bless us all. Okay, so ini po mga tugang, dakula po ang pasalamat mi nahiling pinindo ang portion kang buhay kan sarap pong nagsasakat sa poste. Kaya ba na po kan mga taga-Kasureko, ini pong mga members kang Organization of Barangay Electricians ta Igdi sa Ciudad Canaga. Yan po sa pangingenot ni Michael na Barha, ang presidente kang Oben, mahigos na maray, maasahan, matyaga, And at the same time, kay ba na niya po nagtarabang, nagtatabang sa ngunyan, ini pong Institute of Integrated Electrical Engineers, sigdi po sa Camarines Sur and Naga City, na nagtao po ng suporta sa pangapunan po ni Mayor Nelson Ligacion na magtabang sa power restoration igdi sa tayong lugar. So salamat po sa inda, dahil po sa inda, sa kahigusan inda, katabang pa mga barangay officials na luway-luway po na nakabalik, as in na ibabalik ang supply ka na kuryente. Ang sa tuwi pong presentasyon ko niyan, ini po liwat nadadangog sa 89.5 radyo natin. Nahiling mo po sa Facebook account kansa pong lingkod Kagawad Lito de Rosario, and sa YouTube. And sa tuwi pong masunod na presentasyon, iko po kitang sarong outstanding na weather forecaster. And ini po nabisto kang panahon ni Mayor Jess Robredo, nagtaong maray, dakulang maray na serbisyo na kung bako po sa iya, baka dakol pong buhay ang nagbuwis. Yan po kan mga nainot na mga taon. And sa ngunyan po, ini po nagtalikod ng mga bagyo, liwat pong nahiling na marayan sa iya pong dakulang paggiya sa tuya, kung nakapreparar na masyado po ang sa tuya po mga kababayan. So dalanon ta po ini, biston ta
konsisay si Michael Padua. Mga tugang, inabalat na pong kadikita panahon si Mike Padua ngo niyan, naramon ta. Si po talaga si Mike Padua, ano. Kato po, dahil po siguro aram kang kagabsan sa tuya, ang Mike Padua, ordinaryong namamanwaan sana. Kaya lang nabisto po siyang maray dahil katong sarong event, katong time ni Mayor Jess Robredo. Mike, siguro, istorya mo, itong pivotal decision na paaraman mo si Mayor Jess, kan sarong bagyo, na pwedeng tumama sa satuyang lugar. Mike? Yes, thank you Kagawad dito sa pag-invite mo sa kuya dito sa programa mo. Just makay na aldaw sa Indogabos. Nag-start po ining pagiging aware ng city sa mga bagyo kang 2004, kang igwang bagyong ang pangalan niya Unding na may international name na Moifa, na biglang nagkibrada pasubsub sa Kabikulan. Na ang track niya kung to, pasiring ng Northern Luzon, pa Japan. Pero may mga, at that time, na 2004, iguan ako nare-receive ng mga computer models. Kung ano nare-receive niyo, nakukuhanin daw niya sa mga apps ng mga computer models, ECMWF, yung European model, American models. So, iguan ako katong access halit sa mga barkada ko sa mga typhoon centers sa Guam, sa Joint Typhoon Warning Center, tapos sa US. Katong pinapadara niya sa ko, ninda sa ko, 2 days bago kato nangyari. Pinapailing talaga itong pag-loop katong bagyo, pabalik papuntang Naga. So, inalat ko ang Weather Bureau na mag-issue ng warning. Kaya lang on the day itself, November 19 po ito, 2004, pagkaaga, Mayo pa ang forecast, masakat da. Pero ang forecast sa site ko, balik naman sa mga ibang models, pasiring talagang pabalik sa Naga, Camarines Sur. So, katong hapon na ito, which is less than 12 hours to go, na maagi na si Unding, siyempre, relax na mga tao, ulay na Mayo na, binaba na signal, signal number 1 na lang. Iyon na ito, inapunan ko si late Secretary Mayor Jesse Robredo at sinabi ko sa iya, since aram niyang passion ko yun, at that time, nadadawag niya na ang Typhoon 2000, kasi ko masyadong pa sa public, sa mga media. So, iyo itong time na pag-upload ko, sinabi ko na pabalik ang bagyo. Na pig-confirm niya sa mga kaibahan niya naman City Hall na iyo talaga naiiling sa site ko. So, dahil sa trust ni Secretary Robredo sa pamilya namin, sa Naga College, so, nag-upload siya ng emergency meeting. So, itong pagsabi ko sa between 10 to 11 maagi. Actually, napaamay siya. 9 to 10, yaon na. Ito nagkaskas ang dalagan niya. Si Unding Gadto, medyo decaying na siya na typhoon, pero gawa pa siyang kusog na 130, 150. Ito na-record sa weather station ko. Kaya nag-aagi siya. Kaya, poon alas 9, duman na naglaog si Makusog na Dukos hanggang alas 11. So, yun na ito. The rest is history. The next day, bulabog ang nakonsisay ako. Nakapaghanda pang city kami. Although, ang iba na, sabi na it's too late na. Pero, poon kanto, duman na nag-start ang sabihin tang career ko na sa passion ko na pinunan ko po sa Litpa. Aram po ninyo mga tugang, kang aki pa si Mike, nailing ko ni sa NCF kanto. Mahilig sa mga wind direction, talaga mahilig siya, tracking. Sa katabi nagklase kaning kuya na ni, ining pag-adal mong ini, paano mo pigpurso ining passion na ini? Actually, ining passion ko ini, upuan ako katong mga 8, 10, 12 years old, nagko-collect na talaga ako ng mga newspaper clippings sa mga bagyo. Tapos si mami ko, katong 5 years old ako, naghahalas man siya sa kota. Actually, may ako memory at the time. Kasi 5 years old. Pero pag may bagyo, nagluluwas talaga ako pag makusugo ng Dukos. Ino-observe ko. Then, katong elementary, nagko-collect na ako sa elementary library ng Naga College ng mga old newspapers na ang topic, bareta about sa bagyo. Kunyaon siya ng bagyo, everything. So, nakakompile ako from 1982 hanggang 1985. Then, after kadto,
sa elementary, nabisto ako dahil nag-room to room ako pag may bagyo eh. Mga teachers ko naalala, grade 1 pa lang ako, naglalag na akong mga typhoon signal ng Pag-asa. So, yun yan, nagbakal pa akong summary ng Pag-asa tracks ng bagyo from 1948 to 1978, katong elementary ako. Dara-dara ko yan per mega ko, yun ang comics ko. Sige kong iling ang mga tracks. Kaya ako nagigirumduman ko mga historical tracks ng bagyo. Then katong nag-high school ako, nagpag-ibo akong dakulaon na tracking chart naman sa high school department. Siguro nagigirumduman naman ito dito na nagawa akong tracking chart na may talagang garo jumbotron na garo ganyan. Baga, LED TV to, tracking chart. Na pinaplot ko duman, may ladder ako, pinaplot ko ang bagyo. Tapos at that time, nabisto ko ang Pag-asa Kamaligan, sina Fred Consulta, Arthur Balang, Terry Ago, si Katman Gadto. So, nag-overnight ako sa Inda. Tapos, ang ginigibo ko at that time, katong first year high school ako hanggang fourth year high school, gapos na bulletin ng Pag-asa, rinirecord ko sa cassette recorder, either sa radio o inapudan ko siya. Then, i-retype ko yan. Pagka-type ko ng bulletin, ipopost ko duman sa kataid, duman sa tracking chart sa Naga-College. So, doon, after kadto, gusto ko magkuha ng, gusto ko rin maging meteorologist, pero at that time, ang dilema ko kaya medyo, ako maurag sa math. Talaga iyan ang pinaka-lowest. Although, dagos ko pa yung passion ko, UP ako, UP Diliman, nagkuha akong BS Geography, na medyo harani duman. May mga subjects kasi on weather and climate, ang BS Geography. Then, habang yan ako duman, mga dormitory duman, nilagan ko ng mga tracking chart. Tapos, ang tambayan ko kadto, pero may Pag-asa, Quezon City. Nakulman ako naging barkado duman. Kinokollect ko mga Xerox ng mga bagyo, nag-aaragi. Although, nagtatype pa rin ako ng bulletin, pero di na masyado, nagkatuto ka sa pag-aaral. Hanggang nag-graduate ako, pati si Dean namin sa Geography, bilib sa mga typos. Dara-dara ko itong tracking chart sa classroom. Tapos, kan nagbalik na ako digdi, nag-empleyado ako na Naga-College. At that time, nagkaigwang internet. So, yun na itong excited ako, igwang mga internet sa Bagyo. Mahal yung pang Bagyo na website sa Pilipinas. So, duman ko ng Pigmundag katong 1997. Nag-adal muna akong 1996 to 97 paggibo ng web making, web design, tapos graphics. Then on 1997, November 2, duman ko Pigmundag itong Typhoon 2000. So, yun na ito. Sa dito na pala ang followers ko. Then, upod ka doon, Typhoon 97, Typhoon 98, Typhoon 99, pangalan ng website ko. Pag abot ng 2000, nagbakal na akong domain name. So, yun na ito. Nag-member ako ng Tropical Cyclone Discussion Group. So, basically, more on self-study ako na from elementary hanggang mag-college, talagang na-infuse ako si knowledge kaning mga typhoon education sa Bagyo. Mula tabi Mark ang pag-engage mo igdiyo, mga pirang bagyo naman na nare-recall mong na-monitor mo, mga pirang Ang makusog. pinaka-earliest na na-recall ko, si Bagyong Kading, 1978. Vivid bang memory ko, pero takulmandan niyo sa nagagadto, nag-agayan haranidigdi eh. Sa may Pulilyo siya naglandfall. Tapos ang mga tugang ko nasa Jamboree kadto sa Mount Isarog, na stranded sila duman, nag-agi si Kading. 1978. So, super typhoon yun, nag-agi. Then after kadto, sunod na memory ko, itong bagyong Yeyeng and Anding, 1981 na ito. 1981, tapos Bebeng, 1983, 85, si Typhoon Saling, na nagtama manig sa may Santa Luzon, na affected ban kita. Then, kadtong 87, 88, panahon ni na Terry Ago, nag-overnight ako sa Inda. Bagyo nga na dyan si Sisang, Herming, Unsang, dakol ng bagyo na nagigirumduman ko pa hanggang ngayon yan. Mike, ang tendency ng mga bagyo ngayon, nagkaparakurusog eh. Ano ang pwede mong advice sa mga LGUs, national government, LGUs, sa pagpipreparar? Actually, ang pag-abot sa intensity ng bagyo, may mga dilema kayo nangyayari ngayon na data dapat ibase sa climate change. Although may effect po ang climate change,
ta ining mga kusog ng bagyo may cycle po na inaapod, multi-decadal cycle na in every 30 years may mga or 50 years may talagang naglalauog ng mga makukusog na bagyo. But sa iling ko for past 50 years may dikit talagang nag-increase ng intensity niya because of may climate change, nag-iinit ang planeta ta. At ang kaipuan talagang gibuhon ta is to edukar ta ang publiko, maging aware kaning mga bagyong ini. At saka dapat desinda mag-start duman sa mga hazard prone areas. Kasi kung iilingon ta ngunyan, compared ka itong 1970s, 1980s, 1970s, dikit pa naka-star, dikit pang population, ang naka-star duman sa mga hazard prone areas. Unlike now, na dakul na nag-i-star, dakul mga developments duman sa mga hazard risk areas. Okay. Kaya nangyayari, dakul na affected nun yan. So dapat yun ay maging guidance man Ayun. party kang national Dapat at iliw ng local national government. at local government kung ano itong example, give you a classic example lang ining Bilya Karangahan. Na it was supposed to be a swamp area, natural passageway yan. Okay. Creek siya, di ba? Okay. Halidigdi. Nilagan ng Subdivision. subdivision. Okay. So, syempre, since nature will find its way, talagang binabaha naman sa area na ito pag may So, banga-baga. na-disturb si Kuya. So, Sige. yun nga, yan ang biggest challenge sa tuya. Since nagdadakol ang population every year, dakol lugod nag-i-star naman sa mga hazard-prone areas. Mark, last na lang. Message mo sa mga hobbyista, pag-encourage sa inda na mag-engagement sa armang kaning passion para mas may mga katabang ka. Na Iyo. ano. Importante po digdiyo na igwa ka mong sa puso nindo ang pagiging forecaster ta. Bako lang man ini na although mga katabang po ini sa career po nindo, ang importante itong love nindo sa pag-forecast yaon para mas dakul kakaaram sa mga tao. And if gusto nindo mag-engage sa forecasting, especially sa mga bagyo, tandaan po nindo na kaipuan po nindo itao ang knowledge or informasyon ng bagyo in layman's. Kasi okay lang na tinatao nindo ang technical, but after that, kaipuan talagang itao sa layman's sa mga tao para maintindihan nila. Dako lang bagay mga tugang si Mike Padua sa pag-explain sa tuya. Naano po sa ning commendation kang LGU Naga, Mayor Nelson Sanggunian Palunsod. Congratulations again, Mike. Salamat, Ano? salamat. Okay. Kagawad. Yung po kita nga dyan sa binabaybay ta po ang bagong bukasan na San Isidro, Kararayan, San Isidro Bypass Road, pasirin po ni sa sanitary landfill kang syudad. Ini po nagbukasan kunya na Biyernes, and hindi po matauning kaginahawaan duman po sa mga palaog po din sa barangay San Isidro. At the same time po si mga laog na mga truck diretso na po ni duman sa sanitary landfill kang syudad dahil po maikot duman sa kasentruhan kang Kararayan, no. Dako lang bagay po ni na atis po ang sa tuyang mga truck makapahingalo ang tinampo duman sa main road kang San Isidro Kararayan, hindi na po sila mabakta sa bagong bypass road na ini. So sa liwat po nadadalang po nindo ang sa tuyang pong presentasyon ko niyan sa Facebook live kan sa tuyang pong kasinong pong lingkod kagawad dito de Rosario sa radyo natin sa panginit po ni Ma'am Mariscal 89.5 and sa YouTube. And igwa po kita ni mga birthday greetings, sasaro-saroan ta po yan sa tuyang pong mga birthday greetings, and siriman si iba pang mga butang i-greet. Para po pala duman sa mga alumni kang NCF, nag-prepare po kita ngunyan para po sa 75th year Grand Alumni Homecoming. Kaya ililay down ni po ang gabos na mga detalye kani, meeting po ang set of officers, tangari pong mailatag na ang mga gigribuhon para po sa mas mahiwas as in ingranding selebrasyon kang alumni homecoming kang NCF.
Mahiling po nito sa likod ang sarong salit na groto na tigtugdok sa gilid kang tinampo, hindi po sa highway sa Pacol. Significant po siya dahil po ining porsyon na ni dakol na po nagbuhis ng buhay di sa lugar na ini. At sa matter of fact, ang sa ko pong kaklase sa elementary, igdi po na aksidente, igdi po nagbuhis ng buhay. Ang sa kuya pong barkadang trainer kang Bureau of Fire Protection, igdi man po nagbuhis ng buhay sa porsyon na ni kantinam po kang highway sa Pacol. As in, dakol na pong iba. Dahil na po pabilang sa duwang muruta ang naaksidente po igdi sa lugar na ini. May relasyon po ni sa worldwide observance kang accidents. Tangarig pong i-inculcate sa publiko ang kultura ng pagprebentar ng aksidente. As in, mag-obserba kan tamang mga regulasyones kang mga ahensya kang gobyerno, lalo na po sa safe driving. Last year po may mga activities kita. Ngunya po, because of the pandemic and mga restrictions sa movement kan mga tao, kaya po naging tone down si mga activities. Pero dahil po yan nagdi-diminish kan si quality kan as in enthusiasm kan lamang sa tuya na ipagirumdom ang importansya sa paglikay, tangarig pong makasalbar kita sa anuman na problema pagyaon kita sa tinampo kaya ngunya pong aldaw pong dako na pong kaugmahan ko na hagadon ko po ang presensya di kita panahon kan sa kuya pong kaibanan sa City Hall. Si Mr. Jaime Boboy Halcon ini po na-imbwelto sa sarong aksidente and naka-recover. Yahapot ko po sa iya si Tabi Boy, si naging realization mo after na ma-figure ka sa sarong devastating na aksidente na si kaibanan mo nga ni nagbuwis ng buhay niya. Inot sa Boss Tabi Konsehal, nagpapasalamat kita sa kagurangnan sa tinanang kita ng pangadawang buhay. Dahil malingawan ang aksidente, natural sa tuya na nagdadrive ng mga bihikulo na magkaigwan ng mga minor na aksidente. Alagad itong aksidenteng na imbeltuhan ta medyo malain dahil nga sa sinabi mo na may buhay na nadanyaran. Asin ang sa sakuya man po, muntiknahan po kitang maputulan ng bitis. Na-realize ko po na what if nadagusan kita, paano ang pamilya? Paano ang magiging sitwasyon ka sa tuwing pamilya, kan sa kuyang pamilya, na mayong masuporta hanggang sila sa pagdakula kan mga aki. Mas maray siguro na kitang mga nagbibihikulo, nagbumotorsiklo, maging disiplinado. Isa-isip ta po ang mga batas trapiko. Sa parte po kan mga nagbumotorsiklo, magsulot permi ng helmet. Ang helmet po, dahil paggamiton sa siko, para sa payo. Dahil po kita magmotor kung kita po grabe ang kaburatan. Kasi po ang kausa po kan sa muyang pagka-aksidente dahil po sa kami parehas burat. Hali sa sarong okasyon, pupuli na, nakasabat kita ng aksidente dyan sa Pacol, nagdanyar buhay, kaya makulog sa partitana, may nawawarang, lalo amigo ta na nawawara sa kinaban. Ano po ang masasabi mo, as in, ano po ang appeal mo naman sa mga agencies na kang gobyerno na nagkatarabang tangarig na itaas ang level kang awareness sa mga paglikay kan mga arog kani? Ano ang apilar mo sa senda? Siguro sa mga ahensya na manunugod po dito sa pagmamanihan ng mga pagdadrive ng mga bihikulo, ayuson po ang proseso kung pagtataon ng lisensya. Kasi sa paghiling ko po, sa panahon, mga panahon, makasakay lang sa motorsiklo, makasakay lang sa auto, pwede na makuha ang lisensya. Ngunya na nababaritahan ta na pig-upgrade kang mga ahensya na ni ang sendang mga kinigibong trabaho para mapakaray po ang sitwasyon kan mga mga motorista dito sa Pilipinas. Last na lang po, Sir Boy, ang sa imong mensahe sa mga kababayan ta, si mga jóvenes, si mga magurang, paggabay, tangarig pong maiwasan nini, pedestrians and motorists alike. Sir Boy. Sa kapwa ko po, motorista, inuton ta pong gibuhon,
sundon ta po ang batas trapiko. Pangadua po, pag nakainom, dahil na magbihikulo, dahil na magmotorsiklo, dahil na mag-drive. Aduman po sa mga magurang, pag ansayin do po mga aki minor de edad, dahil na po paggamito ng bihikulo. Tasaro ta sa ang mga aksidente. Ito po mayong knowledge kung paano pagmamaniho, kung ano ang batas trapiko. Pangatulo po, magkaigo po kitang disiplina. Dahil po bako lang po kita ang nagagamit kang tinampo. Halos gabos po nagagamit tinampo, igwa kitang pedestrian. Nasaan nakita po na nagbibihikulo, isipon ta na dahil nakita makadanyar ng buhay dahil sa satuyang kapabayaan. Tandaan ta po na sa paghali ta po sa satuyang harong matrabaho kita o may mga importante kitang kalakawan, igwa po kitang mahal sa buhay na naghahalat na makabalik kitang buhay. Salamat tabi Sir Boy, magayon po ang mensahe niya sa World Remembrance kan si mga involved sa mga traffic accidents. Salamat tabi Sir Boy. Kaya ba nato po nga si Jordan Clarinal, dahil pa lang po nahaloy na involved sa aksidente. Jordan, kumusta ka na ko niyan? Ayos man po, may dikit pang taratang dito sa po. Sinabi mo po sa kukan doktor na mamati kumanda po yung taratang lay. Maida po kung sarong posisyon na igda, talagang magios na magios. Ano nangyari ka to? Hali po ako sa ang kulon ko, garo bilar po. Kasi katong pauruli na kami, di ko po biglang lang baba po si truck. Sino daw, na budal. Garo laugon siyang maray or ako ang nakasunda. Kula kaya pong truck eh. Ang dara mo, motorsiklo? Motor man lang. Motorsiklo ka. Okay. Nagiramdaman ko na lang po pag mata ko, nasa BMC na ko. Di ko na po magkatarandaan si Ibata. Ngunyan, after ka tong aksidente ito, ano ang namati mo na lalo na sa pamilya mo na naka-encounter ka ning siring? Po garo kala ko, katapusan ko na po. Pasalamat sa Diyos na di man po na maray. Kadakli Jordan kan mga nagmumortor kay ngunyan minsan ang helmet nasa siko. Imbis na gamiton, tama. Ano ang advice mo sa inda? Ano ang paggagamit ng helmet? Advice ko lang po sa inda, bako po sa siko ang helmet, sa payo. Pero dapat po ito yung full face na helmet para ako itong nagamit ko, approve talaga pong maray ang full face na helmet. Tading maray na si payo ko na tabangan ta. Palitong-litong ko, nagtangko-tangko, helmet ang bako ang payo ko. Okay. So salamat tabi Opo. Jordan. Salamat sa panahon na ni. Kaibanan mo si Sir Joey, si Tropa Nindo, so mga tugang hindi po na sinabi nga ni Jordan, importante personal sa pamilya, komunidad. So pag-observe, disiplina. So nakulang bagay po ni na ikaw po kita na kaulay na mismong na-involve sa aksidente. In one way or another, hopefully makabukas sa isip po, lalo na duman sa mga jóvenes tango niya na medyo agresibong maray. Bako lang pagdara ng motorsiklo, kundi paggamit ng mga auto. So, salamat po sa tuyo. Okay. Thank you. Sir, as far as public safety, ano po ang tinatabang ko sa DPWH to ensure na itong mga measures, interventions, engineering activities na i-provide ka public safety? Igwa po kita konserito ng sarong unit sa PSO, yung inabot ng Traffic Management Center, na iyo mismo ang nag-aasikaso kang gabos ng mga concerns. Pagpuon po sa traffic direction and control, so dalagan kang mga bihikulo sa daotang syudad. Abot duman sa mga pavement markings and signages. So itong traffic engineering unit ta, igwa kita ng mga ekipayos na arugman kang ekipayos ng DPWH. So itong kneading machine, paglalaag po kay mga pedestrian lane, kay mga pintura sa pinangko. Igwa din kita ng kapasidad na mag-fabricate ng mga signages. Itong mga green background, ng mga sticker, pati itong mga no parking signages. Kabali na po itong mga one-way na pinangko. Gabos po iyan, from fabrication to pavement markings, tutuwangan kang sa tuyang opisina,
So, DPWH. Although mainly, so national roads po sa DPWH, kita po nagtatapang doon sa mga city roads, hindi sa may mga areas sa mga barangay. Ini bako sa ng proactive measures, kundi safety measures na rin po. May mga lugar na karaskaso ng dalagan ng mga auto, dawa kurbada. So may mahihiling po kita ng signages na itong slow down, accident prone area. Nilalag na po yan sa tuyang isip. So pag ilulog ka lang sa publiko na pagmamaniho, permitting pambuhay. Ang pagtukaw sa likod ng manibela may kaatibat na responsibilidad. So data po iasa sa enforcers, may kaiasa na ipapakitang katupo. Sa lahat ka mismo, so disiplina, sa konsiderasyon, sa kapwa ta nagagamit ng tinampo, sa kapwa ta mga driver, pero minsan na may pagrespeto sa pagkala. So yan pa ang pinaka-importante. Salamat po, matugang si Mr. Ray Kumba, ang Department Head. Gusto ko lang po ipaabot sa tuyang mga driver. Ang isang responsableng driver na inaapod niyo po ay dapat po bago po kita maglunad ng sasakyan, hinakaipuan ta pong aramon muna kung igwa po kitang lisensya. Of course, dapat aram na igwa po kitang driver's license. Pero po kayan, obligasyon din po kung sarong driver na aramon na ang imamaneho niya po na sasakyan, isa pong ay rehistrado po. As in po may OR at CR na Philippine may daradara, kaibanan na daradara at na iyakan po yan sa laog din ng sasakyan. At kung pampasahero naman po ang sa indang pigda-drive na sasakyan, dapat po may mga dokumento, yung inaapod na pong prangkisa na kaibanan po kang ORCR din po. Tapos bilang isang driver, dapat po ang disiplina po sa kalsada, pinyayaon. As in, itong dapat, di ba, sabi nga nila, dapat yung pasensya po sa tinampo. Yung pasensya po sa kalsada, dapat piripirmi pong sarong qualification kang sarong responsable driver po. Pag-admit ka itong defensive driving. Yan po, sir, tama po. Yung defensive driving na ina-upload na. Salamat ma'am sa pamilya namin. Thank you din po. Ini-encourage na po ang mga nagdadalan sa ngunyan na mag-observe kita ng safe driving na nga rin pong maiwasan ta ang aksidente sa tuyang lugar. Ikadua po, dumalo sa mga pedestrians, mag-observe kita ng tamang traffic rules and regulations. Kasi mga traffic rules and regulations, na nga rin pong maiwasan ta po na dakulan na aksidente na nagbubuwis ng buhay na mayo man pong kamalay-malay, nakakadamay po sa mga aksidente. Pero mga tugang, hindi po sa Siyudad Canaga, iba pong na ipasar na pong ordinansa ang Sangguniang Panlungsod, Ordinance number 2019-099 na nagre-regulate po kang mga speed limit sa mga mayor na tinampo, lalo na po si mga nagkawaray din. Ano po, dyan po sa Pa-Carolina, San Isidro, hindi po sa Almeda Highway, ako po kita mo dyan sa Almeda Highway. And tangarig pong at least makatabang-tabang sa ispersos kan na gobyerno, lalo na kan national government, na mabawasan po ang mga numero kan mga traffic accident. Pasalamatan ta po ang panago sa pag-iya kan mga ayon sa kan gobyerno, LTO, DPWH, PSO, Highway Patrol Group, as in iba pang mga nagtatarabang, tangarig pong mabawasan po ang mga aksidente sa tuya pong lugar. Kan naglalako-lako po ako dyan sa City Hall, nasumpungan ko po ang magtugang. Sinda po aki kan sarong outstanding driver igdi sa Naga City kan 2013. And tinanong po nining rekonosimento kang lokal na gobyerno kanaga. And alagad na kay ko po ning problema. Later on nagadan po si sa endang ama. Dalanon ta po sa bidyong ini ang istorya kan duwang magtugang. Kabali na po si sendang pamilya sa ngunyan. Hali po dyan sinda sa sendang dating lugar sa Kalawag. Ngunyan po yaw na sindang ngunyan dyan sa Balatas. Dalanon ta po ang video. Kaulay ta po ngunyan si Aldrich Jr. Aldrich Space Stanislaw Jr. po. Okay, si Aldrich po. Aldrich ano? Si Aldrich po Pang-apat sa pang-apat, Mato. pero siya ang nagtitirog na pinakamatuang ngunyan igdi sa mga tugang. Basta po ako si Walat pong Mato, edi Ngayon, si yeah. pang duwas sa kasi pang tulugadan na po. Tapos si
inot mi po si ate mi nasa Manila po ngayon nagbabaka sakaling makakuha ng trabaho na mapang sustento man ni Dio sa pamilya mi po. Drick, paano ka mo nakalipat igdi sa Balata sa haling Kalawag? Ito yung kapong si pagka gada ni Padiris, kumbaga ito yung sa daga duman po na pigi-istaran mi, kumbaga daga to ni auntie, tapos nakituldok lang si Papa ning harong duman para kami maka igwaning harong sa may mangka po kaming sa diring daga po. Kumbaga pinalayas kami kay tuyo ng itong may kan sa diri kay itong daga na tuldukan minam ng permanente sa nagka-iwal-iwal po sa o itong kay mama sa napabarkada ka si mama sa ibang maling tao baga po. Tapos nagsuway sama na si mama. Kaya kami na lang magturugang magkairibanan po. Man po ako pa ito nagtrabaho sa Dait. Courier po ito yung sa Light Express. Kaso na man lang po ako pa ito yung nagpuli man lang ako tulos sa mga tugang ko nabubuli na. Kaya ng pamilya mi. Tapos pagka po kay tuyo, kaawol na lang lugod ako doon sa para may kaibanan si mga tugang ko sa ako ka ang mato ang yaon po hindi sa sa Bicol po. Kasi ate mi nasa Manila po. Tapos trabaho. Kaya ang mi kayo dyan, kami na lang magturugang si Tarabangan muna po. Pero ka mong iribanan igdi na haling Kalawag? 7 po. 7 ka mo. So, Kasi pang-8 po, yaon doon sa nagtatrabaho. Ay kwartong sa may agom naman ka. So naglipat ka mo igdi ka Pero nagtatabang pa po siya. naglipat ka mo igdi katong time katong lockdown. Iyo po. Sabay ka mo igdi dito. So hindi na ka magtatrabang-tabang sa auntie mo. Iyo po, kay auntie po. Si mama mo nasa nang niya? Nang ibang bahay po. Kumbaga ito yung sa time na to yung si pagkagada ni Papa. Nadara siya ng mga barkada niya. May pick offer ka tong scholarship ang syudad. Iyo po, igwa po. Bilang premyo kay Papa mo nakakuha siya ng gamit sa tricycle, inuli niya dumaskay sa diri. Kumusta na itong scholarship na ito? May nagagamit ba kadtong? Ako pa po si last na naggamit po sa si Ate kay tuyo itong day na tapos siya sa may college po sa Ateneo pa baga po to yung laugan ni ni Ate. Day niya napatuloy sa may pa pala di 18,000 ba po sa scholarship at tapos pagka may 30,000 pang kulang day man hanap pa si ating pang gastos sa try nang mag-urutang sa kabarkada. So ikaw ngunyan ang nagtitindog na bali ama kang pamilya. Iyo. Ano man ngunyan ang pagsibutan mo tabi rek? Idi po sa kumbaga ito yung sa pag kaning sa mga tugang, ito yung mga dapat mga gibuon man da idi sa loob ng harong. Tapos kung pagtarabang sa magturugan sunod nagtatagahanap man po ning mga sideline lang po. Kaya ka nakalaog naman sa programa kan. Yun na po ito yung ang kainin din ni Kuya Buboy na kaipuan ng barangay. So, Ano ang pangarap mo sa mga tugang mo na sa Redgate pa ano ang pangarap mo sa inyo? ang pinaka-main ko malam po si makatarapos sinda po gabos. Biski sinda na sa sa kuya, pwede man ako maglaog kung biski gorang na baga po, pwede pa man magklase. Kaya ang iyan mga aki, para ito yung makahabol-habol sinda sa, para pagdakula ninda, may mapagmamalaki man sinda sa magiging pamilya ninda. Aamay po kami mga 5 para mag-prepare po ng mga paninda. Pag matami po, digli po kaya kami nagtatarong sa tindahan. Pag matami, kanya-kanyang asikaso, si Saro ma-prepare ng mga gulay, si Saro yun po sa paglinig, Saro sa fishbowl, mga street foods po, tapos yun mga preparation. Kanya-kanya si Saro naglilinis na po, hindi nag-uudis. Tapos pagkatapos po, nagmumodule naman po si Bunso. May nagtatabang man po yung para linig videos.
sa kuya. Masakit ang pamumuhay mo ngayon. Basta tarabangan kami. Kakapakusog lang po ng buot ko na dawa mahirap ang sitwasyon ngayon yan. Iribanan ng giraray kami magturugang. Dahil kami nagbabayaan. Nagtatarabangan kami. Bigyan nilang importansyang pamilya, ang magulang. Na sa hirap o ginhawa, sana manggiraray sinda buo na tatarabangan lang sa oras na naghihirap ang saro, magtuwangan na sana sa oras na gipit ng saro, hindi pagpabayaan. Ga-assist ako sa Inda, kaya lang may mga time na ning nagsasabi ining mga aki, nakatupakagada ni kuya na minsan, grabe nang pag naduman ako, supog po gayod na magsarabing, ante, grabe na si medyo napapabayaan po kami. Tapos, one time po pag duman ko, bigla ko na lang nailing na sinda sa kubo-kubo na ay nakikisirong sa balyong tinampo. Anong apod kayan? Kumot na lang ang kadakol na nagluluto sinda sa tinampo ng nag-uuranan, si kawali ni nang pigigisan na uranan. Tapos, duman na po ako nagpuo na magparahapot, taday man ni nagpapara nung marisa ko ta. Aramin every now and then talagang na tabang man ko sa Inda. Grabing pasalamat ko sa family kang agum ko na talagang pinadagos kami digdi. Inaalalayan mi naman po na magtultulang po silang magklase. Tapos ining mga pamangkin kong mga lalaki na kung saan naghahanap ng racket, makatabang man lang din. Sabi ko, maski dyan magsigid-sigid, maski anong trabaho, araw kang ginibo ni Papa Nindo na basta maray, sa maray. Maski pirasa na basta maray ta, dahil ko man sinda papabayaan. Makakaulay ta po ang sarpong registered na psychologist na Ateneo Dinaga University. At pipira lang po sinda sa Bicol na ikuning araw kaning si Ma'am Gail na Abonal Gomez. Iapot ko lang kay Ma'am Gail na from this, yung mga karupukan ng mga event sa buhay kan lalo na sa mga aki. Anong garo total na epekto ni sa well-being kan si mga aki, ranging from mga 20 hanggang ang pinakangungod nila is garo 5 or 6 years old. Siguro po, puunan ko sa pagsabi na in general, any change in our life events can actually cause stress. So, kaya iningani pong concern tango niyan sa pandemic, matik-matik na maray kang gabos. Duman po sa case kaining mga aki, ang inaagihan nin dangon yan, siguro in addition to other stressors na igwasin dangon yan, itong grief, itong feelings of loss no for sa indang ama, iyan po dahil sa death. Tapos not only that, grieving and losing din naman po itong experience inda na being abandoned by the mother. So kung bako po iyan so normal na nangyayari sa inda kaito, definitely grabe po ang impact kaiyan sa indangon yan. So bukod po kaya duman sa concern na grieving sinda, may feelings of sense of abandonment sinda, nag-address din sinda duman sa pagbuhay, perhaps si lifestyle na dati aramin da may nag-aataman sa inda, may nag-aalaga sa inda. Madakula po ining mga aki na iniyo nakadakol, posibleng kadakol hapot. Aside from that po, so adjustment din sa mga bagong caregivers, no? I heard biga-ataman ngunyan kang mga kang relatives. So maray po ngani ta may relatives na nag-aataman, pero even then, ma-adjust man giraray sinda duman. Kung nagdarakula na ini na sa harong na ini ang set of rules, ini si manner ninda kang pag-communicate, ini ang language of love ninda o kung ano pa man po, pwedeng digdiyo iba man, di po kita sigurado kung pareho. So,
Dakol definitely sindang pigpiga aagihan, no, in terms of adjustment. Actually nga ni ma'am, igwa pa nga ning mga istorya na nabubuli si mga nakakapirang tugang. So ano po ang pwedeng mga coping strategies na pwedeng i-apply within yung pamilya nila? Siguro po before kita mag-expect na mag-cope sinda, siguro tawanan mo na ng intervention. At least itong maproseso, ita po kaya sigurado, ita aram kung nakumusta na bang ining mga aking ini sa pagkagadan kang ama. Kasi ang aram ta din po, very close sinda sa father ninda. So, napag-ulaya na ba yan among themselves? Kumusta sinda na si father ninda? Saro pa po na piga-address nga ni si pagpaghali din kang mother. So, kung iilingon ta po, di kita talaga maka-expect na ano ba, are they coping on their own? Pwede man, pero sinda na kukumusta pa, perhaps. So, magayon po siguro, iyo mo na iyan. External help mo na ang itao. Ma'am, sa murang edad ba ninda, nagpailing naman sinda ning pagkaburunyog sa sarili ninda. Eventually, paghihiling tama na dire-diretso na ini. Ano pa ang pwede tang may advice sa para mas lalo sindang maging mas burunyog na turugan? Siguro po, kung nagdakula naman sila na very close to each other, itong reminder lang na si connection ninda, mawara no, sa kada saro. Kumbaga, i-remind po din sinda na kung paano sinda pig-ataman kang mga magurang ninda, kang father ninda, no, na agaro nga ni grabe po ang influence sa inda. Si reminder na sa buhay man giraray ito. Aram ta po difficult yan medyo duman sa mga saradit. Pero pwede po silang matukduan, no, in terms of behavior, in terms of doing. Na i-remind sa inda dating pinapagibo sa to ni Papa, kunyari, kung araw ka ni ang sitwasyon. Si mga dakula po, may idea na sinda kang values, no? May abstract thoughts na sinda. So, aram na ninda iyan pag paliwanagan. Pero si mga aki, more on, si mga concrete experiences manggiraray ninda, positive experiences manggiraray ninda kang sinda iribanan pa, kang ipang gayo araw ka ini ang sitwasyon. Siguro itong i-remind lang, no, na every time may, kunyari, challenge or problema, babalikan ninda, ano si mga ginigibo ta kadto para malampasan ta ini. And siguro po, balik duman sa routine, kung ano si dati nindang routine, kung sila nagkakralase, sana yaon manggiraray iyan, si pagklase. Ini din po itong panahon na talagang more than ever kaipuhan ninda itong support system. So, baka kaipuhan din po sindang i-guide, no, na sangunyan sisay itong mga nasa circle mo, within and outside your circle, na pwedeng mahagadan tabang just in case na sa pagmati nindo kaipuhan nindo ning tabang. Makadagdag man po duman sa pagmati ninda na di man sinda solo, na dakol actually pwedeng makatabang sa inda, sa inaagihan po ninda na ini. Naga City Bantay Pamilya, nag-offer kami psychological services. So kung sa ngunyan po kaipuhan ng maray na mag-undergo ng counseling or therapy, grief therapy, si mga aki, pwede po yan gibuhon duman sa Naga City Bantay Pamilya. Thank you very much, Ma'am Gail Abunal Gomez. Actually po yan ang second part na mga pudang kita duman sa may mga taos puso baga na gusto magtabang na inyong pamilyang ini magturugang we'll provide you kung anong details magtayo sila po sa Moya and then we'll link up duman sa pamilya. So ma'am, salamat po maraming sa oras. Ang kinalas, ano ta sa indang paborito ini, duman po sa mga nagkarawat na nagpagaanot, duman po sa nagpapahingaw, ano. So dalanon ta po ini, mag food trip po kita sa pagi po kan sa tuyang kinalas.
Saro sa paborito pong pagkakanig di sa Siyudad Canaga ang kinalas o ang sinabawan na pansit, may halong karne, pangakambaka, asin na sarsa, kompleto na, masiram na. Ini po kalat igdi sa Siyudad Canaga, iba po igdi sa Dayangdang, igdi sa Mayon, sa Diversion, Pasiring Pacol, Carolina, asin sa iba pang mga barangay sa Naga, dyan po sa may sentro. Igualdad, pati po dyan sa Santa Cruz. Kalat po ang kinalasan igdi sa Siyudad Canaga. Igdi po sa kinalasan sa Diversion, sa diri ka mag-agum na hoben asin na dang, hindi po nag-aabot ng 20 taon. Haloy na sinda igdi sa Diversion Road. Ang kinalas po, si Payo na kinalas. Si Mit niya na kinalas, iyo po yan ang kinalas. Kinakalas, kaya garo kinalas. Simple mo lang, bro, mag-ibo. So, sa sauce lang. Tapos dako lang payo na sasalang ko. Okay. Kaya manami. Okay. Diyan minsan nakaka-dish yung payo kami. 18 araw. Basta ang pinakababa 15 payo. Hindi kami na anong laman, payo lang talaga. Ang kinalas po, pwede ang sugok, partneran mo ng puto, asin man kaya turon. Siyempre po, dahil malingawan ang sarsa na iyo po ang nagpapasiram sa kinalas. Iyo po na ang kinalas igdi sa Naga. Mainit. Masira, matinpirmi man ako nagkikinalas igdi. Igwa po pong kaibana na sili-sili. Pampagana. Na paborito kan si mga nagpapahingaw, nagkarawat ng basketball o nag-involve sa sport o itong na ugtuhan magmata dahil nakaprepara ng pamahawan na motor na sana pasiri igdi asin na kakaning kinala. Okay, ayos. Mainit. Tapos may sili. Yun. Kaya lang, pag nasobrahan sili, mapapaandukan ka man. Ang kinalas mga tugang, bigaapod na Nagas Pride. Sarap man po ni sa nakakabisto igisa sa tuyong syudad. Dahil po kompleto ang pagbisita mo sa Naga City. Ayos. Kundi ka po magkakaning kinalas. As a matter of fact, nagkaigwa po kita ng Kinalas Festival. Nakakapirang taon po ni, napundo lang po ko niyan dahil kanipong pandemic. Naapektaran po kami, sarado kaming halos 2 months. Nag-price increase po kami. Nagdagdag man lang po kami 5 pesos sa kinalas, sa luglog 3 pesos. Yun man lang po. Pigdadayo garo po ni dahil siguro sinamit, perming mainitan sabaw, yan ang number 1. Yun man lang po yan, oo. Ang sikreto kang kinalas, perming mainit ang sabaw. Yun lang po. Ano po kayo? Gulpi siyang pansit. Tapos malasa po siya. Mga araw po kayo. Kaya binabalikan siguro po. Tapos affordable presyo. Kung taon na ka mo nagkikinalas? 20 years po. 20 years, okay. Kamu ang inutigdi sa Dayangdang? Iyo po, sabi ni Papa. Hindi po ang inot naman. Na kilala sa digdi sa Dayangdang? Sa Dayangdang. Paborito ka mga driver, mga driver, tricycle, okay. Kapirang payo ka mo ning urig maghapon? Anong pito po? Anong pitong ayo? Dapol ano? Maghapon po. Oo. Pirang kilong pansit? Mas maano na po ang 40 kilo. Okay. Mababa po ang 30. Ay. Ngunyan, ano ang sikreto nito ko para balik-balikan ka mo ka mga Si customer? Papa po kaya ang may ano kayo. May timpla. Sabi po ninda, matapos naman lugod, tangarig tuloy-tuloy ang ligaya, kinalas na mainit, paborito kang masa, igdi po sa Siyudad kang Naga.